Veroni l'attacco vincente. Attacco vincente di Caruso, Mancuso 4. Primo tempo. Martina Suso. Risponde. Primo tempo di Bovolenta vincente, 18-6. Bastiano di Seconda.